Ib zaug mhij si na kuv yuav coj nej los saib txog ntawm cov liaj nyob rau sab Noo Haj, npab Nyoj Kha no. Cov liaj no zoo kawg kiag li na, txij nkaus caj dab. Tiam sis xyoo no ntuj los los nag no lub caij thaum yuav hlais no ces nws tsis nqob dej, ces lawv hlais hauv cov hav dej na, liaj nws tseem muaj dej nyob sab hauv nws tsis nqob na. Thiab saib xwb ntej no nws tseem nyab. Hnub no peb tau hlais nplej, peb no txhom ntses hav liaj lawm. Cov me me.